Oi minis, firmi forti, bem-vindo a mais um vídeo na canal. E minis, vídeo de hoje é sobre nutrição caseira. Nutrição é uma etapa que logo que um faz nha cabelo tá dá logo resultado e nha cabelo tá adora essa etapa. Se nós também nós gosta de desse tipos de vídeo, vídeos de rotina capilar e de receitas caseiras, nós deixa um gosto. E se nós quer sugerir algum outro tipo de receita, é basta nós sugerir lá nos comentários, tá bom? Bom, meninas, nutrição é etapa que tá repõe óleos na fios de nosso cabelo. Nosso tipo de cabelo crespo e até cacheados também. E não tem tendência a ter pontas de nosso cabelo mais um pouco ressecado de que, por exemplo, cabelo liso. A de oleosidade de nosso, raiz de nosso cabelo que até consegue chegar pontas por causa dessa curvatura que nosso cabelo tem. Então, por isso que nutrição é uma etapa super importante para repor aquela oleosidade na bo cabelo. Por isso, você pensa, ah, oleosidade, nunca quero ter um cabelo oleoso. Mas não, meninas, acabou fica com um cabelo oleoso. E sim, pô, deixa de ter um cabelo ressecado com pontas picadas, ok? E hidratação também dará certo. Ta ajuda a combater ressecamento, mas nutrição sim, se uma palavra ta fla, é ta nutri mais fios de bu cabelo, é ta repõe aquele óleo que ka ta consegui txiga pontas de bu cabelo. Então hoje nesse vídeo também mostra nhos receita caseira que m faze pa etapa nutrição e n ta spera que nhos ta gosta e que nhos ta texa também lá na casa, já que gosta no sta de quarentena, é sempre bom bu tra um tempo pa cuida de bo e de bu cabelo. Então ta spera ma nhos ta testa es receita. Roda a vinheta! Bom meninas, pa nos receitinha caseira nu ta ben aplika 3 kudjer di máscara ki bu sa ta uza pa bu faze bu nutrição e 2 kudjer di azeite extra virgem e 3 kudjer di óliu di koku. Nu ta mistura-l dretu ti ki kel mistura fika bastanti konsistenti. Nton gosi nu ta bai laba kabelu i nu ta ben pa parti di nutrison. Bon prontu, dja N ka pripara nha riseita kazeira i dja N tene tanbe nha kabelu lavadu. Nton gosi nu ta ben pa aplikason di produtu. na kabelu tudu. Ta konvivi so ku kes ki ta poi Ka gosta di kes ki ta morre ta sobra Da valor a kel ki N tene oji N prende faze rende tudu ki sobra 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 N ta konvivi so ku kes ki ta poi Ka gosta di kes ki ta morre ta sobra Da valor a kel ki N tene oji N prende faze rende tudu ki sobra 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 Sem dinheru na bolsa é ka nada Hoki dispensa sa xeiu Pa kes ki ta fala atoa Inveja mostra so nha dedu meiu. Bom minis já ku es kabelu lavadinhu N tira tudu kel riseita ki N tinha na kabelu dipôs N kondisiona i nxagua ben i gosi N ta ben mostra nhos rizultadu pamodi senpri N gosta mostra rizultadu real di hidratason antis di N finaliza. Nton, es aki foi rizultadu di nutrison minis. Kabelu super levizinhu i xa N txiga más pertu pa nhos odja xa es brilhu aki. Olha aki. Kabelu ta parse sima ki dja N finaliza. Brilhozu i ben masiu. Kabelu sta super levi, levi. Pa finaliza N ta ben uza es kremi li di Nuvex, meus kaxu di sinema, ki el é un kremi tanbe voltadu pa nutrison, pamodi nes konpozison el ten txeu óliu. Nton, N ta ben finaliza ku el i N ta ben mostra nhos rezultadu final ja ku kabelu finalizadu i seku, tá bom? Bom minis, kel ki foi rizultadu di nutrison. Nhos odja nha kabelu modi ki sta ku un brilhu spetakular, un kabelu super masiu, brilhozu i difinison tanbe si nen fla nhos se kel kremi meus kaxu di sinema li ta da super difinison na kabelu. Nton pur isu nha kabelu sta ben difinidu tanbe. Mas nhos foka nes brilhu ki es kabelu tene. Minhas nutrição é un etapa ki sénpri nha kabelu ta korresponde pamodi ta da mésmu super sértu. N ka ta fika ku pontas resekadu, nha kabelu ta fika super masiu i levi, brilhozu. Es nutrison li é super poderoza i acho ki nhos ta konsigi odja la di kaza la modi ki nha kabelu sta ben difinidu i ben brilhozu. N konsigi mésmu rekupera nha kabelu di kel resekamentu ki el tinha, falta di óliu. Super amei rezultadu ki es nutrison dexa na nha kabelu. Nha kabelu fika ben nutridu, ku un brilhu spetakular. Bali pena mesmu tira un tempu i didika es etapa pa bu kabelu. Ta konvivi so ku kes ki ta poi Ka gosta di kes ki ta morre ta sobe Da valor a kel ki N tene oji Prende faze rende tudu ki sobra Prende faze rende tudu ki sobra Prende faze rende tudu ki sobra Prende.